Yeah, I'm not up.
Perfect.
I think the house now spent with family. No more values. Maria Gima. Gemma. Thank you, teacher Chronic. Thank you, Amazata. Thank you, Habib. Thank you, Rama. Thank you.
Bata, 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 bata. Eu não pedi nada. Eita. É que eu peguei lá, você manda o bolinho do bizarro.